Jadi mauliate ma di hita sude, mauliate ma di Tuhanta. Ganti disponsori oleh. Ganti ni, yang marhundul hami do, ima boras sipir tondi. Songon didok natua-tua, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi, bujur-bujur ma panamotan. Ima tutu. Jala adong do diboan hami dison naeng songon ulos sitorop rambu dohot on pe, alai sundut naeng apala anggi niba na patotahon dohot on pasahat ma dohot hami. Jadi parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta di denggan basana dohot asi ni rohana di hita. Tarlumobi ma di lahuta sadari on di parsaurmatuaon ni amangboru nami. Sonang so haribo-riboan hita mardalan dohot denggan. Parjolo ma jo amangboru, mangulahon hami di angka dongan tubungku, rombonganku dison. Di hamu angka dongan tubungku, di hahaanggingku, suang songon i ma angka pariban dohot raja i tulang naposo di raja. Mauliate ma hupasahat rohanami, hupasahat rohangku di haroromu dohot di haradeon ni rohamuna, di gokhon dohot joujou nami. Tuhanta ma na mamaloshon angka na uli na denggan i. Jadi amangboru, dison ro do hami hulahula Pakpahan, ima hulahula naposo. Hubereng hami amangboru di sada ni rohamuna, di hamu na mardongan tubu keluarga besar Sidabukke. Mansai las rohanami. Anggiat ma tutu saut songon na nidok ni natuatua, asa balintang inna pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe, ala tangkas do hami marsipaolooloan. Di parsaurmatuaon ni amangboru nami on, anggo sian sudut hajolmaon ni hita halak Batak, ndang adong be siarsakhonon. Nunga ditandai amangboru nami on na pinarsinta ni hita halak Batak, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Nunga tung tangkas amangboru nami on maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnini marnono. Nunga bagas marurat tu toru, marbulung timbo tu ginjang, mardangka tu siamun, marranting tu ambilan. Alai amangboru, huboto hami do hata ni natuatua na mandok, tubu hau parira di dolok ni Simangonding. Tung nang mauli bulung natuatua niba, sai lungun do roha molo monding. Ima alani parsirangon pardagingon i, boha pe sai adong do lungun ni roha. Alai hata ni Tuhanta na mandok, ahu do mambugangi, las ahu do na pangaluphon. Antong sada ma rohamuna, pasahat hita ma tu Tuhanta. Tuhanta ma na mangapuli saluhut keluarga. Asa tarbahen hita di bagasan las ni roha, marolopolop sonang so haribuan. Pangidoan nami sian hulahula naposo, sada ma hamuna tu dolok tu toruan. Sisada roha ma hamu tarlumobi di na paborhathon amangboru nami on. Marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suak di robean. Molo paborhathon natuatua, ndang pola pangkeon ilmu ekonomi. Sada ni roha do sipangkeon. Ima sidohonon nami sian hulahula naposo Pakpahan. Asa dapot songon nidok ni natuatua, ala naung siganjang umur, sitorop pinompar amangboru nami on. Dohonon nami songon hata ni situatua, timbo tiang ni ruma, timbo tiang ni sopo. Nunga gabe, nunga saur matua amangboru nami. Sai umgabean ma hamu saluhut pomparan ni amangboru nami naung saur matua on. Asa di hamu saluhutna pomparanna, hata ni natuatua na mandok, bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Dor ma antong di hamu angka na uli, luju-luju ma di hamu nang angka pansamotan. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Manang di dia pe hamu pomparan ni amangboru nami on mangulahulahon, tangiang nami sian hulahula Pakpahan, sai disi ma hamu dipasupasu Tuhanta. Taringot bidang ni adat na naeng sipasahaton nami, hami sian hulahula Pakpahan, tarsongon on ma amangboru. Dos ma rohanta. Huboan hami do dison, ala tupa do amangboru. Huboto hami do tangkas, ia tubu ni amangboru nami onom, dua ma baoa, opat boru. Ris ma sada be. Parpunguan ma tu pahompu sian anak, parpunguan ma tu pahompu sian boru. Ala tangkas do huboto hami, dua do apala laengku. Ris ma sada be nasida, tung pe parpunguan di tubu ni ima, lae Ama Rudi. Sada ma tusi, sada tu tubu ni laengku Ama Dewi. Jadi, pitu nangkaning. Sahat ma muse tu nini, parpunguan ma tu nini, parpunguan ma tu nono. 11 ma. Baru naeng, pas do naeng, amangboru. Onom ma tubu ni amangboru nami. Onom. Ris ma sada be. Iya. Jadi nangkining hudok songon on amangboru. Ala dua do laengku. Ris ma sada be, pahompu sian anak. Na dua i. Dua ma tu pahompu sian anak. Sada ma parpunguan tu pahompu sian boru. Sada ma tu nini. Sada ma tu nono. Tarsongon i ma amangboru, sada surata. Jadi, di hamu parmusik nami. Sambil ma mangarade di hamu amangboru. Baen damang ma gondang mula-mula i, las madung ma tu gondang somba. Marmula do na uli, marmula do na lengger. Jadi amangboru, inna ma waktu hita, hombar tu pangkataion na bodari, ingkon jam 4 selesai ulaonta on. Jadi sambil bagi hamu ulos. Naeng pasahat ulos ma hami tu pomparan ni amangboru nami, las dipangido hami annon gondang dia, las ro ma sada-sada. Parjolo ma lae nami Bapak Sitiwi, ulosi hami. Las mangihut ma ito Marduji. Baru ris ma muse angka ibotongku na opat i. Baru pe na tu pahompu sian anak, parjolo ma si Pape. Baru mangihut ma si Rudi. Baru parpunguan ma tu boru. Baru pe na nini, baru tu nono. Tarsongon i ma. Jadi, masih be kan? Masih be hamu amangboru? Jadi ro ma marbaris hutu-hutu, goarna na boti las i ma dia. Ro, Bapak Sitiwi, Bapak Sitiwi. Anu pe. Tu si Buaya. Saat ina, hita pasahathon. Olo, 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 amangboru. Jadi, songon i ma amangboru, ulos na boi tarpasahat hami, ulos na ganjang sitorop rambu. Asa pinta-pinta nami ma tong tu Amanta Debata. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Sitorop pinompar ma hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami on tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami songon hata ni situa-tua. Andor as ma tu andor ris, andor ni pora-pora. Sai horas-horas ma hamu jala torhis-torhis. Sahat gabe jala mamora. Asa jongjong di uluan, manatap-natap tu huta Pakpahan. Dapot ma angka tong angka na niluluan. Jumpa ma angka na jinalahan. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos. I ma ulos holong, ulos herbang, ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Sai sahat ma hamu saluhutna tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. On pe amangboru, pasahat hami tu hamu, atik boha adong naeng dohononmu. hami na boi tarbahen hami, asa dipondo hata ni jolo-jolo i, pangururan tu hatubuan ni Debata, situtu hatubuan ni panggabean, sai horas ma tong hamu na manjalo, ditambai Amanta Debata ma singkatna di hami na mangalean. Gabe ma, amangboru. Gabe ma jala horas, amangboru. Nunga tung las rohanami tardao hamu siboto adat, siboto uhum. Di tung sangap do hami dibahen hamu hula-hulamu Pakpahan. Gabe ma, amangboru, dohonon nami ma songon hata ni situa-tua. Dolok ni sian Palo ma hasonggopan ni leang-leang. Horas hami saluhut hula-hulamu na manjalo. Tubu ma singkatna di hamu na mangalean. Ima tutu. Amangboru, tabuhui ma ate, amangboru. Ia, ujung jabu ma. Gabe ma jala horas di hamu parmusik nami. Pinawa tio, pinantu panuhatan. Baen damang sinur-sinur, las padao ma tu hasahatan.